Estamos seguros que nuestros compañeros Fernando Ortiz, Horacio Cepeda y Lincoln Berríos estarían en esta misma posición que hoy manifestamos con ocasión del justo homenaje que les rendimos cuando llegan al lugar donde se levanta este memorial tan simbólico y expresivo de la lucha de nuestro pueblo, tan lleno de sentimientos íntimos, tan cálido, solidario y acogedor en el abrazo fraterno a quien sufre el dolor de la injusticia y también albergador de la alegría que significa al fin encontrar a un ser querido o a un compañero o compañera ausente. Y nos falta la justicia, nos falta que sean enjuiciados, no solo los responsables directos, sino que también en este país empecemos a apuntar hacia los ideólogos y hacia los cómplices que hasta el día de hoy se les permite tener cargos de representación que en cualquier país del mundo resulta impresentable. Amigas, compañeras, familiares de nuestros compañeros, les mandamos un abrazo lleno de cariño, lleno de fuerza. Y solo decir que con Horacio, con Lincoln y con Fernando, renovamos nuestro compromiso de alcanzar verdad y justicia. Nada más, pero nunca nada menos. Muchas gracias. ¿Qué o cuál es el sentimiento que embarga en este momento a los familiares de los compañeros que hoy despedimos? Queda con ustedes Alonso Cepeda, hijo de Horacio Cepeda, en este escenario para darnos su testimonio. Descansa en paz, Horacio. Descansa en paz, Lincoln. Descansa en paz, Fernando. Nosotros, tus hijos, tus nietos, continuaremos buscando justicia para que sus asesinos y quienes les brindaron medios y protección paguen por sus fechorías, y junto a los estudiantes y trabajadores avanzaremos hacia las transformaciones que quedaron pendientes cuando la noche cayó sobre nuestra patria, y demostraremos que el intento de detener la historia asesinando a sus mejores hijos es, como le dijera en la cara el chino al tirano, como sacar agua del mar con un balde. Sus nombres vivirán siempre entre nosotros. Descansen Horacio Cepeda, Lincoln Berríos, Fernando Ortiz. Muchas gracias. El roble blanco. En Mapuzungún, Lincoln quiere decir roble blanco. En esta despedida, que es también un reencuentro, quiero compartir un texto que refleja el sentir de nuestras familias. Hoy vuelvo a tu memoria clandestina, allí donde una vez se abrió la tierra. Sepulto este dolor que fue mi espina, que nazca un nuevo sol desde estas piedras. Hoy quiero agradecerte por la vida que diste por los hombres, por su luz. Mis ojos son tus ojos, sangre mía, te bajo con mis manos de la cruz. Descansa, Lincoln, padre y abuelo, tus ramas crecen firmes hacia el cielo. Descansa, roble blanco, alza tu vuelo, tus hojas van cayendo aquí en mi pecho. Te amo, papá. Lincoln Berríos, presente ahora y siempre. Querido y valiente papá, recibimos solo pequeñísimos fragmentos de tu cuerpo. Aquellos que lograron vencer el silencio, el ocultamiento, la mentira, la impunidad, y lucharon como el cactus de la costa, ese pequeño héroe erizado, agarrados al fondo de la tierra. Nos duele
porque no es justo ni humano este extraño privilegio, pero también nos sentimos agradecidos de este encuentro. Dejaremos algo de ti en este memorial junto a tus compañeros. Otra parte viajará al cementerio de Puerto Montt para encontrarse con tu madre y tu hermana en ese sur que amabas. Y otras, bueno, en algún lugar de Chile estarás, como todo tu amor, pegado a las rocas, al mar y a las montañas. Tierra sin miramiento, sobre un caballo y sobre un río sobró. Gracias.